Er mwyn atal a gwrthwynebu eithafiaeth, mae'n bwysig cofio nad os un llwybr yn unig at radicaleiddio. Yn lle hynny, caiff ei sbarduno gan gyfuniad o ffactorau, a all fod yn wahanol I bob unigolyn yn dibynnu ar ei wendidau personol. Mae arunigedd cymdeithasol, bwlio, ansefydlogrwydd ariannol, diffyg addysg ac iechyd meddwl gwael yn ychydig o'r ffactorau a all wneud pobl yn agored I eithafiaeth. Bydd pobl sy'n teimlo'n ynysig, yn unig, neu'n ddryslyd ynghylch eu ffydd, eu teimlad o berthyn neu eu hunaniaeth, yn aml yn ddioddefwyr. Gall unigolion cael eu radicaleiddio ar unrhyw adeg yn eu bywyd, beth bynnag fo'i hoedran, rhyw, hil, crefydd neu genedligrwydd. Bydd eithafwyr yn targedu'r unigolion bregus hyn drwy geisio ffugio datrys a chwyniadau personol y byddant yn eu profi. Yn aml bydd ideolegwyr radicalaidd yn annog ffyrdd o fyw a dewisiadau cymdeithasol peryglus, a gall hynny weithygu ymhellach pan fydd y dioddefydd yn cychwyn cyfranogi mewn gweithgarwch troseddol. Mae'n bwysig I ni ganfod arwyddion radicaleiddio yn gynnar, a chynorthwyo unigolion cyn iddynt ddioddef yn nwylo eithafwyr. Ni fydd yr arwyddion yn amlwg bob amser, a gall fod yn anodd gwybod pan ddawsaf bwyntiau eithafol yn rhywbeth peryglus. Nodi Pryderon. Gall arwyddion a all y nodi fod unigolyn yn cael ei radicaleiddio gynnwys newidiadau amlwg yn ei ffordd o fyw. Cuddio ffordd o fyw, crefydd neu deyrngarwch gwleidyddol oddi wrth deulu a ffrindiau. Dod yn ynysig yn gymdeithasol a threulio cyfansymiau cynyddol o amser ar-lein. Colli diddordeb mewn gweithgareddau yr oeddent yn arfer ei mwynhau. Newid ei golwg. Newid yn ei harddull gwisgo a neu ei golwg personol. Trefniadau, patrymau teithio neu ddyheadau anormal. Lefelau cynyddol o ddicter. Mwy o gyfrin garwch yn enwedig o ran y defnydd o rhyngrwyd. Dod yn fwy dadleigar neu ormesol o ran ei safbwyntiau, gan fynd ati'n gyflym I gondemio'r sawl sy'n anghytuno ac anwybyddu safbwyntiau sy'n groes i'w rai hwy. Arddangos teimladau o unigrwydd neu ymadroddion I fynegi meddylfryd ni a nhw. Mynegi syniadau gelyniaethus neu gynllwyngar am y llywodraeth a pholisi tramor. Cyfiawnhau'r defnydd o drais neu ymddygiad troseddol neu fynegi awydd I ddial. Ceir arwyddion mwy amlwg a difrifol o radicaleiddio hefyd, megis cyswllt uniongyrchol ag unigolion a sefydliadau eithafol, neu defnyddio gwefannau eithafol. Rhoi gwybod am bryderon. Felly, beth ddylech chi ei wneud os ydych chi'n bryderus? Os ydych chi'n pryderu am les unigolyn, mae'n bwysig trafod â rhywun a allech cynorthwyo chi I fynegi eich pryderon yn briodol. Dylai holl staff sy'n gweithio eich darparwr dysgu, gan gynnwys staff addysgu, ddeall gofynion y ddyletswydd prevent, ac yn gwybod beth I wneud os bydd rhywun yn codi pryder gyda nhw. Dylech chi rannu eich pryderon cyn gynted ag y bomodd ag un o'r canlynol. Eich tiwtor, eich darparwr dysgu, yr arweinydd diogelu dynodedig, aelod o dîm diogelu'r darparwr dysgu. Mae'n ofynnol I bob darparwr dysgu ddarparu amgylchedd dysgu diogel a chroesawgar a sicrhau fod polisïau diogelu neu prevent yn eu lle. Ar ôl rhoi gwybod am y pryder, dylai eich darparwr dysgu ymdrin â'r mater gan ddefnyddio eu tîm diogelu ac ymateb i'ch pryderon yn ddioed. Cofiwch os ydych chi'n teimlo'n ansicr neu bryderus ynghylch unigolyn, mae'n well bob amser sgwrsio â rhywun a all helpu, waeth pa mor fychan fydd y broblem yn eich tîb chi. Caiff unrhyw faterion ynghylch diogelu a prevent eu trin yn ddifrifol ac yn gyfrinachol, a chaiff gwybodaeth eu rhannu ar sawl y mae arnynt eu hangen er mwyn gweithredu. A neb arall. Ar ôl hysbysu swyddog diogelu am bryder, bydd y swyddog yn penderfynu pa gamau sy'n ofynnol, a gall hynny ymwneud ar arweinydd diogelu dynodedig a swyddogion diogelu eraill. Mae pob unigolyn sy'n ymwneud â gwneud penderfyniadau I ymdrin â'r materion hyn wedi cael hyfforddiant i'w galluogi I wneud hynny. Dan amgylchiadau difrifol neu argyfyngus, efallai bydd angen hysbysu'r heddlu neu'r gwasanaethau bris, fel y gallant helpu I ymdrin â'r sefyllfa. Fel arall, efallai y penderfynir na fydd angen unrhyw weithredu ar y pryd,
ac y dylid parhau i fonitro o'r sefyllfa. Neu gall y tîm benderfynu fod angen rhagor o weithredu. Dan yr amgylchiadau hyn, atgyfeirir y mater at yr heddlu fel arfer, fel y gallant ymchwilio iddo. Yn dilyn ymchwiliad, efallai caiff rhai unigolion eu cyfeirio at sefydliad o'r enw channel. Beth yw channel? Mae channel yn rhaglen sy'n cynnwys gweithwyr proffesiynol a phartneriaid lleol. Bydd channel yn cael atgyfeiriadau gan bobl sy'n pryderu am unigolion a all fod mewn perygl o gael eu denu at dyrfysgeth. Ei nod yw sicrhau fod unigolion bregus, beth bynnag fo'i ffydd, ei hethnigrwydd neu ei cefndir, yn cael cymorth cyn i rywun fanteisio ar ei gwendidau a chyn iddynt ymwneud â gweithgarwch terfysgwyr troseddol. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar-lein yn www.gov.uk/government/case-studies/the-channel-program. Mae'n bwysig adnabod arwyddion radicaleiddio, gweithredu'n gynnar a cheisio cymorth. Gyda'n gilydd, gallwn ni rymuso pobl trwy gynnig y cymorth priodol a datblygu cymuned fwy diogel sy'n dylanwadu'n gadarnhaol ar ein cymdeithas.